Takot siya. Ay, tinawag. Ngayon pala. Sangkot siya. Ito, patis. Akala ko tuyo, patis lang. Guys, takpan daw muna para mag golden brown. Golden brown na, daming tubig eh. Yun. Ano tong loto? Sinampalokan. Sinampalokan daw niya guys. Ayun yung sahog oh. Yung dawan ng sili guys. Tapos yun lang. Saka yan yung parang manok. Yung tanglay.